Мэҥэ Хаҥалас мин эһэм Герасимов Иннокентий Никифорович дойдута буолан баран, мин оҕо сааһым аҕам дойдутугар Нам Үөдэйигэр ааспыта. Тоҕо эбитэ буолла, ийэм дойдутугар Мэҥэҕэ улаханнык сыһыарбатах эбиттэр. Төрүттэрим, эһэм, бэл ийэм хайдах олорбуттарын билбэппин. Ол иһин сүтүкпүн ирдээбит курдук, биирдэ эмэ кэллэхпинэ дьонум туһунан кырдьаҕастартан өрүү да ыйыталаһар идэлээхпин. Күн бүгүҥҥэ дылы билэрбинээҕэр соччо өйдөөбөт саарыыр түгэннэрим элбээн иһэр курдук. Онон, күндү көрөөччүм, бэйэм төрдүбүн-ууспун, биир силистээх-мутуктаах дойдум дьонун ир суолларын хайдах ирдээбитим туһунан кэпсиим дуу. Ити мин убайым Иван диэн үрдүк үөрэхтээх киһи. Ити мин папам Левентейди мин аҕам. Хос эһэ, хос эһэ. Мин аҕам. Эйиэхэ хос эһэ мин буолуом. Владимир Никентьевич. Эһэм Лэгэнтэй оҕонньор уолугар Сунтаарга олорбута. Орто дойдуттан аттаныан икки сыл иннинэ биһиэхэ кэлбитэ. Биһиги оччолорго Абыйга олорор этибит. Ийэм народнай судьуйа, аҕам лесопун кылаабынай инженера этэ. Мин икки сменаттан үөрэнэр буолан, сарсыарда өттүгэр эһэбин кытта иккиэйэхпит. Күн аайы анды ээмиллэ үргүүбүт. Оннук уончабын саҥа ааһан эрэр кыыс саха дьахтарын биир сүрүн үөрүйэҕэр үөрэнэн хаалбыппын. Билигин дьон хааһы үргүүрү ыарырҕатан сүлэн кэбиһэбит дииллэрин сонньуйа истэбин. Эһэм итини таһынан мин харахпар өйдөнөн хаалбыт өссө биир дьарыктааҕа. Дуобат дуоскатын иннигэр уурунан олорон өрүү комбинация суоттуурун айарын өйдүүбүн. Уопсай тэтэрээттээх этэ, онтуката бүтүннүү дуобат оонньуутун комбинацията буолара. Саха сиригэр кэлэ сылдьыбыт улахан гроссмейстердары кытта тэҥнэспитин хаһыакка суруйан тураллар. Биирдэ оннук кус үргүү олорон дойдутун санаан буоллаҕа буолуо, «Оо, куоһаҕас» диэн саҥа аллайаат бөтө бэрдэрбитэ. Уонна өр соҕус саҥатыттан матан олорбута. Туох дьикти тылай, онтон ыла эһэм туох эрэ кистэлэҥнээх диэн өйдөөн хаалбыппын. Хас эмэ уонунан сыл ааспытын кэннэ эһэм өтөҕөр дьэ тиийбитим. Уонна бастакы ыйытыым сүүсчэкэ сыллааҕыта орто дойдуттан симэлийбит эбэм туһунан. Дьэбдиэ диэн үөрбүтэ өйдүүбүн этэ хайалыкка олороллор. Ыалдьан олорор этиҥэбинээн сайын сылдьыбыппыт. Үчүгэй бөҕөтү үөтэ этэ. Дээн ийэм курдук дьүһүннээх. Ийэбин билбэппин, олох өйдөөбөппүн. Быыс иһигэр сытарын дьахталла таһырдьаттан киирэн оһох холтон атахтан ууран бурдук этирбэстэ уллуун хылытаммаан быыс иһигэр киирэллэр этэ. Мин киирбэппин. Эбэм буоллаҕына икки хараах таас түннүктээх дьиэбит онон таас түннүгүнэн көрөбүн. Көр ынахтар кээттэр дуу кээттэр диибин. Дьэ оччоҕо киириэххэ килэр миин хотоҥҥо диэн дьэ килэрэн аны хотонун аанын бэйэтэ аһан баран ыҥыттыыр ынахтарын киирэллэр ону мин быаларын тутан туран ону туттарам хайа ынах киирэр да ханна туруохтаах иһин быатын туттарабын онон баайар этэ. Өтүн кылахтаах дьоннор буолуо. Дьиэлэри бэрдиэстээххэ хаамыы үчүгэй хайалык кинилэр хайалыктар этэ. Муосталаах дириҥ нууччалыы оһохтоох, кэлиэп оҥорор оһохтоох. Былыр мен тоҕо оҕонньордоон аахын баалларыгар антах ийэбин батыһаммын биирдэ иккитэ да бара сылдьыбыт. Ону мин көрдөхпүнэ туох да муус маҥан оһохтоох биһиэнэ көмүлүөк буоллаҕа. Кинилэр буолла халааҥка диэн оһохтоохтор этэ. Ону нууччалыы нууччалыы дьиэлээхтэр этэ кыра. Куоһаҕаска. Куоһаҕаска. Онно сылдьан. Онно оҕонньор бурдук игин ыһар эбит быһыылаата. Абаҕам Лэгэнтэй оҕонньор ампаара. Эбэ Халыкка ыал бөҕө олорбут, дьон бөҕө, тиэрмэ бөҕө олорбут дойдутугар онно Эбэ Халыкка турар ампаар этэ. Ону эдьиийим барарыгар миэхэ биэрэн барда. Эбэ Халыкка Халык ампаар ылаҥҥын өтөххүн аҕалар тутун диэн, көрө сылдьыам диэн биэрбитэ. Бу киэнэ нуучча Ээ бу аа кыдыы нууччанан Нуучча кирпиччэтэ оннук курдук дии. Оннук курдук. Өссө буспут кирпиччэ дии. Аа кыһыл. Оттон бу алааҕабыт да аҕай күннээн эдэр сааһыгар олорбут өтөҕө. Бу манна да сүөһү ииттэн ол тиэхиньикэни мунньан олорон Байан-тайан байан-тайан олорон дьуолара иттэхтэрэ дии. Манна өр сыл олорбут буолуохтаах. Хас сыллардаахха туппута буолуой маны? Дьол сылын да билбэт. Отутус буолара буолуо буоллаҕа дии. Отутус иннигэр буолуо. 34-үскэ гин уже туохтанан барбыт, кыһарыйыллан барбыт. 34-үскэ уже холгуос буолбут ээ. Ээ, кырдьык онно туохтаатаҕа. Ол Ээ, ол иннинэн бутан оҥордоҕо. Эски былаас саҕана туттубут буолуон сөп эбитэ. Тоҕуһуон аҕа сэбиэскэй былааска 19-таах уол буолар да. 19-таах уол аһа. Ээ, дьэ, чөө сүүрбэччэ сааһыгар тутуннаа дии. Сэбиэскэй былаас саҕаланарын кытта буолуо оччоҕо. Ээ, үөрэҕин бырахха онно туттубута буолуо. Ээ, туттубута буолуо. Ээ. Онон ман нуучча дьиэтэ. Нуучча Ола дьиэтин нуучча дьиэтэ. Улахан Нуучча дьиэтэ дииллэр этэ. А, Ээ, нуучча дьиэтэ. Ээ, балаҕан матаҕай. Бары иннэ кааттык. Архыып докумуоннарын көрдөххө, 1917 сыллаахха Күөкэчээн аҕатын ууһугар биэс иитимньилээх хос эһэм Никиппэр Герасимов хаһаайыстыбата түөрт сылгылаах, биэс ыанар ынахтаах, төбөтүн ахсаанынан 14 сүөһүлээх. Онтон 27 сыллааҕы посемейнай испииһэккэ хаһаайын мин эһэм Иннокентий Герасимов 12 иитимньилээх, сүүрбэччэ сүөһүлээх диэн сурулла сылдьар. Өлбүгэ сирдээх, бааһыналаах, оттуур сирдээх эбит. Бу баайар массыынаны Иркутскайтан иһин аҕахайта аҕалтарара эбитэ буолла. Аҕалтарбыт иһин диэн кэпсииллэр этэ. Ону пароходунан иһин аҕалтарара буолла. Оҕонньор ытыы оҕонньор этэ. Ытыы да буолан оннуктанар буолла кини. Манна тыа дьоно оннук баайар массыына эҥин диэни билбэт. Кэпсээн буолар этэ. Ол ханна да суох машина атыласпыт диэн. Түүтээҕинэн түһэрэ. Биэстии гынан да түһэрэ. Үчүгэй баайдык туохтуу тардан баайар. Түөрт оҕус соһор этим, тардар этим. Улахан баҕайы ортотугар көлөһөлөөх холболоһо. Саха төбөлөөх, өйдөөх, кыахтаах буолан туохтуур буолар. Сыаналаах тиэхиньикэ баар. Ол түөрт сиргэ бааһыналаах. Ол бэйэтэ 15 иһин гаа буолара буолуо. Ол бааһыната. Ол барыта холбоон. Ол үөрү холбоон. Били манна тыа буолла. Ол кэбирэх тыа онно. Үтэх баайар массыынаны ылбыт. Ону түөрт оҕустанна. Улахан массыына этэ. Түүтэ оҥорбутунан биэс оҥорон баран сиргэ түһэрэллэр. Ол түһэрэн маннык туруораллар. Уонна бурдук иһэр сиэйэлгэ атыыласпыт. Үс аттардар. Эмиэ бурдук икки аҥар миэтэрэ кэтиттээх. Уонна бурдугу иһэр уонна таһынан бурдук көмөр кэннигэр сохордоох. Икки оҕустардар икки булуук. Уонна барана атыыласпыт. Бурдук элбэх уонна от охсор массыына атыыласпыт. Тэрилэ барыта элбэх. Өттө. Ол олорон дьэ бу Мадьыастаахха дьэ элбэх киһи бурдугу ыһаллар эбит. Дьик үөлү тула барыта сааҕын бурдук кини. Ону баран дьэ ол кини ыстаран биэрэр, бурдуктарын быстаран биэрэр. Ол онно дьэ ол бырыһыаҥҥа 30 бурдук ылар. Ол быстарбыт сириттэн төһө бурдук кэлэн 30 бырыһыан ылла. Дьэ бу өйтөн таххар. Ону атыылаан дьэ ол куоракка кэлэрин атыылыыр, тэрилтэҕэ туттарар, онон дьэ баай аатырар. Аны холкуос тэриллэр дьэ 30 сыллаахха. Хокуон таххар. Ол ону киирбэккэ олорбут икки сыл курдук ханнык. Бу тоҕор. Ону дьэ ол кулаа оҥорон иһэллэр. Онон дьэ ол сыа барытын холкуоска туордаан ылаллар. Бурдук баайар массыына, ол отоҕустар массыына, ол бурдук ыһар массыына, ол кыһын сузу холкуоска тутан ылаллар барытын. Тиэхиникатын барытын дьэ ол атын сылгытын холкуоска биэрэн итигин соттохха. Эһэм барахсан оннук муннугу-ханныгы кэйэ сылдьар мээнэ киһи буолбатах. Сүрдээхтик суоттаан, баар-суох бүтэһик харчытынан бурдук астыыр техника ылан, аҕыйах кэмҥэ тутулуга суох курдук санаммыта ханна баарый? Олох чугас сылдьыбыт дьоно ымсыыран, ордук санаан, үҥсүү бөҕөннөн үҥсэн олоҕун алдьаппыттара. Кырдьыгын туруулаһан иитимньим элбэх, нолуок төлөөбүтүн туһунан справка бөҕөтүн тиһэн, хат көрөн көннөрүҥ диэн наркомфиҥҥа ЯЦИК үҥсүүнү көрөр отделыгар тиһэҕэр ЯЦИК президиумугар тиийэ көрдөһүү сурук суруйаахтыыр эбит. Ол дьэ математик ээ ол дьэ ол Киргиэлэй дьэ быраата кэлэн нолуогун төлөтөөрү бурдуккун аал диир үһү. Ону дьэ суоттаан ыл дьэ үөрэхтээх киһи, үөрэхтээх оҕо. Москваҕа дьаарысса бурдугунан биирдии субурутун хас миллиард сиэмэни ылаҕын диэн. Ону кумааҕы уоттуһан амаан хата уоттаабат үһү. Онно чэ кэбис бурдук биэрбэппин, эн таайбатын диэн ыытар этэр үһү. Ол ол дьэ ол ыйдыгынан кыһыра кыһыра баран дьэ тиһэҕэр оҥкулаан оҥорон биэр убайын. Туохха истинбитэ буола эн эһэҕин дьэ модьуйан туран кулаах оттор бэйэтэ. Кини буоллаҕына совет үлэлиир Киргиэлэй диэн киһи. Онон аптаритеттаах киһи анаан аатахха туох эбит. Кулаак буоларга түһээн биэрэллэр эбит нэһилиэккэ. Бачча киһини кулаак оҕорун диэн. Ол сыыппаратын толорор наадатыгар кини оҥорбуттар диэн мин аҕам кэпсиир этэ. Ити муохтаах кыккардыгар тугун сүөһүтүн игинин малын-салын туордаабыттар этэ. Онно сылдьыбыт этим мин аҕам. Сылдьа баран дьэ кэлэйэн кэлбит. Туох ааттаах итинник олох дьиҥинэн буоллаҕына дьадаҥы киһини баран кулаах оҥоро сылдьаллар. Туох да хамначчыт игин туппатах киһи бэйэтэ харытын көлөһүнүн сүөһүнү иитэн олорбут киһи диэн. Мин харахпар хороҥ оту тостук тээбэтэрбин диэн саҥата-иҥэтэ суох сылдьар эһэм олоҕун кэпсээнэ олус долгутта. Тоҕо оннук буолбута буолуой? Ким буруйдааҕа буолуой? Арай олоҕуҥ оннук судургу буолбатах, хас эмэ хаттыгастаах. Ол иирээнтэн олох алдьанар, дьылҕа алдьанар. Ол иирээн дьарҕа буолан, бүтүн хас да көлүөнэҕэ салҕанан барар. Хайа эрэ өттүнэн мин дьылҕабар эмиэ дьайдаҕа. Улахан нолуок түһэрэллэр эбит. Элбэх суумалаах. Ону хантан ылан төлүөҕэй? Аны бурдук испат хайаҕа буолаалар, били холкуостааһын буолар да сирин барытын тутан ылаллар. Бу курдук тугунан да төлүүрэ суох. Онно олуһун буоллаҕына төлөөбөтө диэн хаайыыга ыыталлар. Онон хаайыыга хас сылга сыппыта буолла билбэтим кылгас кэмҥэ этэ гынан баран ол кылгас кэмҥэ мааман хара оһох эбэтин кытта дьэ ыалы кэрийэн сылдьыбыта. Эбэтэ эрэйдээх ол да хаамай чугас киһитэ ол эн мааман этэ. Өрүү кити батыһа сылдьар дөксө дьонтон ат булан игиннээн ыалга эбэтин тиэйэн илдьэр эбитэ үһү. Кыра да буолла сүрдээх ытыы кыыһа этэ. Мин билигин сыаналаатахпына, ийэм уһулуччу ситиһиитэ кини эрэйдээх-буруйдаах ыарахан олоҕу быыкаайыгыттан билэн улааппытыгар эбит быһыылаах. Тулаайах буолан дьону кытта сыһыаны олус түргэнник уонна чиҥник олохтуур эбит. Үлэлээбит улууһун ахсын дьон олус дириҥ ытыктабылын ылар этэ. Аны иккис санаам, судьуйа буолар дьылҕата олох быыкаайыгыттан көстөр. Ийэтэ өлөрүн, дьүөгэ дьахталлар быыс кэннигэр киириэхтэрин иннигэр этэрбэстэрин оһох сылааһыгар сыралаталларын өйдөөн көрбүт. Эбэтэ өлбүтүгэр ырбаахыларын сууйан ыйаабыттарын өйдөөн хаалбыт. Дьикти дии, быыкаайык оҕо өйдөөн көрөрө. Эбэтэ уһуннук хара оһох буолбут быһыылаах. Ол тыыннаах киһилэрэ диэн ол эбэтэ эрэ буолан. Эбэтэ үчүгэй санаалаах, дьону кытта үчүгэйдик кэпсэтэр, ипсэтэр буолан ытыктанар эбит үһү. Ол иһин даҕаны ыаллар син хоннорор, аһатан-сиэтэн иһин хоннороллор эбит үһү, чугастааҕы ыаллара. Ол кырдыгар эмиэ бэйэлэрэ даҕаны аһа үйэлэ оһох ыаллар эмиэ баар буолан хааллар. Онон кинилэргэ уһуннук олорботтор эбит үһү. Мин алтаҥаандаах ырыттахпына, дьэ хас да ыалы кэрийэн ыал барыта ыараас аатын, дьэ ол ийэхэ илэпсэйдэрдээҥҥэ киирдибит. Өтөхтөөх тиһирибит кэлин биллэхпинэ. Тоҕо тонна кыстаабыккыт? Дьиэбитигэр кыайан кыстаабаппыт убайдарбыт куоракка үөрэнэ киирэллэр. Оттон биир да ыал одьуку аалбаккалар толоробут диэннэр. Онон дьэ ол кэҥэс олорор ыалга тиийдэхпит. Ити аҕаҕын кулаактаабыттарын кэнниттэн буолла. Арааһа оннук буолуо. Ынахтарбытын ылан барбыттара. Кэргэнэ Хобороос диэн сэттэ быттаах дииллэр. Ааҥҥы нэһиилэ батан таххар. Суон да суон, улахан да улахан саҥалаах. Дьэ ол сир тиэрдилэр, онно миигин ол сиэттирэллэр. Уһарыттахпына манна дьиэ иһиэ дьонум оҥоро хобу турар. Дьэ онтон киэһэ тоҕус буоттун кэннэ бүтэн кэллибит. Кэлбиппэр эттэ, дьэ эбэм хаһыытаабыта, ыҥырбыта Ото чэй иһээр гыннаҕа дии-дии чаанньык хылытан баран чаай кутан бырааппына икки киирдибит эбэбитигэр. Киирэ эбэбитин ыҥыра сатаата. Һоо хаҥарбат. Аттыгар маннык мин сытабын кини аттыгар. Хотоҥҥо киирэр сиргэ. Ол хотон икки дүлүҥүн ылан кээспиттэр таахха хабыллыбат үүт уурар үгэхтэрэ ол. Онно үс хонукка көҥүл сыттым кыһаммаппын эбэм баар дии кыһаммаппын эбэбин доҕор гынабын өрүү ол ийэм өлөн эбэм хоонньуору утуйар этим миин хоонньоһон утуйар өрүү этэ эбэтэ өлөр өлбүтүн кэннэ хата кимэ аҕата босхолонон хаайыттан босхолонон куолаһын ылан тиийэн кэлэр Арай үһүс хонугар турбутум. Эбэм ырбаахылар үс ырбаахы ууллан баран, оһох үөһэ өттүгэр ыйанан тураллар эбит. Ону көрөммө, хайа эбэм ырбаахыты һууйбуккут дуу диэтим. Ону аҕаҥ кэлбитэ Дьокуускайтан. Киппииччэ өттөөбүт үһү уонна Покровскайга киппииччэ оһуота туттарбыттар үһү. Дьэ онон бу манна биһиэхэ биир да хаптаһыммыт суох, хаптаһын эмээххиҥҥэ хоруоба оҥоро хаптаһын көрдөөн мээнэ ыаллары кэрийэ баатта. Оччоҕо бөсүөлэк диэн суох бөсүөлэккэ киирбэттэр ким ханна оттуур онно олороллор тус-туспа. Дьэ ол аҕан сууйан барбыт эти диэтилэр. Дьэ ол аҕам эдийдээх хууйбут эбит. Дьэ кэлэн хоруоба оҥорон мас булан кэлбит. Онон дьэ хоруоба оҥорон көммүтэ уолун ол өтөхтөөххө баар эбэм. Ол диэхэйдэ дойдуларыгар. Онтон ол кэлбитин кэннэ дьэ ат миинэн миин мэҥэһиннэрэ кэннирэ олордор. Ыаллары кэрийэн ынахтарбытын булан ылаттаабыппыт. Онон дьэ ол ону дьэ үөрбүтүм көрдүк өтөрүнэ суох үөрүүнү үөрбүтүм дии. Дьэ болстолунан хайа да өттүнэн барбытынан дьэ күн сирэ сырдыга дьэ биллэн барбыта дии диэхтиир этэ. Онон эрэй көрөн баран ити дьэ кэнники мас булгунньахха үөрэнэн син уурга оҕус чорос курдук улааппыт уурга кыыһа этэ. Ол дьэ үөрэҕэ сүрдээх үчүгэй быһыылаах этэ. Өрүү ударник буолар этэ. Уопсай дьиэҕэ олорбуттара. Мин кинини өрүү аһына-аһыныыр этим. Дьөгүөрдээх ийэлэр интернакка олорон үөрэнэллэр этэ. Интернакка олорбуттара да? Интернакка олорбуттара. Ол Байбал Иванова оскуола дириэктэрэ буолан аймаҕырҕаан интернакка олордуталаабыта. Биһигини олордубат, олордубат этим, мин да аҕата суох этим даҕаны. Оны ийэлэ аймахтара буолан олордуталаабыта. Суос аймахха эбээҕитинэ. Игнатьевтар бобуннар диэннэр. Тулаайах хаалбыт бириэмэбэ дьэ эн дьонун ийэн аҕан наһаа көмөлөспүттэрэ миэхэ. Кинилэр баар буоланнар өссө бу тыыннаах оҕо сылдьыбытым быһыылаах этэ диэн кэпсиир этэ. Онтон дьэ ол сылдьан үөрэнэ барбыт. Ол үөрэнэ баран баран үөрэхтэн кэлэн баран дьэ ол үлэһит буолан бэйэтин дьэ үчүгэйдик көрүнэн оттон кэнники ити ыал буолан иһиннээн бардаҕа дии. Онон ол кыра эрдэҕинэ атын наһаа үчүгэйдик саныыр эбит этэ. Бу манан дьэ илиим атаҕым дэлби тоҥо-тоҥо дьэ этэрбэһим алдьанан хаалан үтүлүгүм дэлби алдьанан хаалан онон тымныы киирэ арааһынайдаах тутта-тутта дьэ маамаа тиийэр этим дии. Ону үрдүгэр түһэн дьэ мааманы оо дьэ бу оҕо Дэлби тоҥон дьэ атаҕа ыла буорайдаах буолуолан дьэ этэрбэһин устан оһоххо атаҕын сылыта-сылыта дьэ олор итиннэ мин билигин тигэн охсон биэриэм дии тигэн биэрэр этэ наһаа да абырыыр этэ ону мин наһаа күндүтүк саныыбын диир этэ. Мас булгунньах диэн алаас буоллаҕа дии. Эмиэ булгунньахтаах, икки сиргэ булгунньахтаах. Онон улахан булгунньаҕа аттыгар оскуола тутуллубута. Мас булгунньах диэн үөһэ аттыгар мастаах этэ, ол иһин мас булгунньах диэммит. Ол булгунньаҕын аатынан мас булгунньах диэн. Үйэлэ оччотооҕу мас булгунньахха кэлэн үөрэнэригэр кини улааппыт кыыһа этэ. Саха дьоно барахсан кыыдааннаах кыһын кэнниттэн күөххэ үктэнэн сайылыктарынан тарҕанан үрүҥ илгэни үлүмнэччи ыан аны окко киирээри тэринэ сырыттахтарына хас биирдии саха ыалын олоҕун аймаабыт сэрии диэн ыар сурах тарҕанар. Олох кута-сүрэ уларыйа охсор, бары-барыта байыаннай кэм балаһыанньатынан судургу, түргэн, күүстээх күүрээннээх буолар. Ийэм да олоҕо тосту уларыйар. Сэрии кэмигэр маҕаһыын атыыһыта, ааҕар балаҕан сэбиэдиссэйэ, сэбиэт сэкиритээрэ, 1944 сыллаах тыа хаһаайыстыбатын перепиһи ити барыта 17-18-19 саастаах оҕо нуулдьаҕай санныгар сүктэриллэр. Сэрии буолла диэн дьоннор тыллара дьэ ол Майаттан киирбит, оройуон иһиттэн киирбит дьоннор тыллара. Ыал аайы араадьыйа баар буолбатах ол хаҕана. Дьэ онньа гынаммыт истибэккэ, үчүгэйдик истибэккэ олорон, дьэ кэнники истэр буолпут, дьэ ол сэрии буоттун, ханна туох буолбутун. Эһэм барахсан кулаактанан куолаһа быһыллар, хаайыы эҥэрдэнэр, сааттаах алдьархайын ийэм кыракый сурдьунаан тулаайахсыйыы иэдээнин этэҥҥэ туораан, дьэ, олохпут тупсуо, улахан уолаттар үөрэхтэнэн, киһи-хара буолан, аҕа баһын тосту олоруохтара, оҕо-уруу төрөтөн, Герасимовтар удьуордарын салгыахтара диэбиттэрэ буолуо да, дьылҕа хаан бэйэтэ туспа былааннаах буолбута. Мин төрдүн биир сыллаахха сэриигэ барабын. Оччотооҕу ийэлэ арааһа алтыс кылааска үөрэнэр ыртаҕа буолуо. Төрдүн алта сыллаах кэлэбин. Кини парадабастыы сылдьыбыт дуу, манна ыта библиотекаҕа үлэлээбит, мас бүгүнньэххэ, сэбиэккэ үлэлии сылдьыбыт. Секретарь эҥин буола сылдьыбыт, эҥинээбит. Оттон способнай баҕайы кыыһы дьэ ол туохха Хаптаҕайга да ханна да продавецтыы сылдьыбыт. Сэриигэ баран иһэн суолга көрсөн, оччотооҕу кини Хаптаҕайга тугу эрэ үлэлии сырыттаҕына күлүүһүн тылын иэлэҕэ биэрэн кээспит. Магазинын киэнин. Мин эйигин эрэ эрэнэбин, миигин солбуйан продавецтаа диэн. 23 күлүүһү таһааран биэрдэ. Сиэбигэр илдьэ сылдьар эбит, ыскылааттары гиннэ барытын. Ону дьэ манан хайата хөп түбэһэринэн аһаар диэтэ. Хорхото ол маҕаһын киэнэ буолбатах таах күлүс дьиэм киэнэ эҥин ол-бу диэтэ. Дьэ барадыбиэстыы сырыттым. Онтон күһүөрү арай арайны эбидиссэ ити фамилиятын билигин умнам истимэ эбэрстэбит эди гынаа диэбит ду киһи таххан дьэ ааҕар булаҕаны ыламын первый меджасыйыҥын диэтэ дойдугар диэтэ дьэ онон Он дьэ ол таһаҕаспын илдьэн биэрэн баран дойдубар таҕыстаам дии биэрэбим эйдьэхсийэ. Ол таххаммын онно ааҕара балаҕан буоллум. Ону туран аны туран сэбиэт секретаря ыалдьан өлөн хаалбыт, онон секретарьдиибин уонна ааҕар балаҕанныыбын. Онтон аны председателим ыалдьан туберкулез буолан Дьокуускайга киирэ сытар. Дьоно эмиэ холбуй биэс сыл дуу, балтараа сыл дуу дьэ убуоссабылыан иккиэбит убуоссам ол доҕор буолар аттыбытыгар иккиэ кэккэлэһэ утуйабыт ампаарыгар таххаммыт хонтуорабыт ампаарыгар таххан Онтон бэбиэскэ бөөтө кэлэр дуу хэриттэн? Ой дьэ. Сурук бөөтө кэлэр дуу? Дьэ баар дьоҥҥо кэлэр да кэлэр. Уйбаан диэн улахан уоллара отутус сылларга Омскайдааҕы пединституту бүтэрэн кэлбитэ. Кэлбэтэхтэрэ ол убайдар сэриттэн эргиллибэтэхтэрэ оҕо. Сурааһы охсутайлла ханна өлбүттэрэ биллибэт. Туох да кэлбэт о сэрилиһэ дьон туох да күмүннээҥин буолуохтарай. Уйбан Гаврильевич диэн. Оҕону үөрэнэн кэлбит, Омскайга үөрэнэн кэлбит Уйбаан. Тыл үөрэҕэ. 39 сыллаахха кэлбит Думас Булгунньахха. Элбэх аҕыйах аҥалаах, мээнэ аҥара дьыбаат, киһи иттэҕинэ эрэ кэпсэтигэр киһитэ. Уйбаан мин армия барыам барар дьылбар биир сылга бииргэ үлэлээбиппит. Кини математик этэ быһыыта. Биһи дьоммут сэриигэ барыахтарын иннинэ кэлэн лекция аахпыта. Дьэ дьахай буолла сэрии буолла диэн. Онно дьэ ол ити туох мировой картаны хонууга тэлгэтэн баран дьэ ол границаны көрдөрөр. Сэбиэскэй государство буолар Германия дьэ бу баар диэн. Онно бу Япония баар диэн. Ону дьэ ол ити кыһылынан уруһуйдаммыт ол Япония тугун өйдүүрбүн ону хойукка да өйдүүр этим. Онон кини хаалбыта. Ону Вера Степановалыын кэпсиир Нефатта Вера Степановна диэн кыдьааччыта баар этэ. Оннун биир оскуола маһын игинин элбииллэр буола. Ол элбии туран этээхтиир эбит. Оо дьэ миигин даҕаны ити көрдүк аны хайын илдьэ барыахтара диэбитэ үһү. Ол эппитин курдук илдьэ барбыттар. Ити 42 сыллаахха. Онтон дьэ ол Иваны көрө илик. Онтон Ньукулай Дьокуускайдааҕы сельхозрабфакка үөрэммит. Сэриигэ убайын кэнниттэн биир нэдиэлэ буолан баран ыҥырыллыбыт. Сталинградка сэриилэспит. Ньукулай кэргэннээх этэ батта ол ким диэн этэй? Екатерина Гаврильевна диэн, Игнатьева диэн фамилията. Покровскайга олорорго кинилэргэ кытары Убайым отуо Кэтириистээх онно илдьэн олохпута олорбуппут. Бииргэ төрөөбүт убайым истэр этим. Сэриигэ баран өлбүтүн истэр истэр этим. Саарык диэн ааттыыллар этэ, хос аатын билэбин. Оҕо турбат ыала буолан ыт аатынан ааттаан кээспиттэр диэн. Наар саарык да саарык дииллэрин эрэ билэбин. Николай продавецтиги кырдьык курдук кэпсииллэр этэ. Ыараханнык бааһыран сытан доҕоругар Дмитриев Николайга Чолохоо суолугар илдьит суругу суруйбут эбит. Өлөн эрэбин, ыараханнык бааһырдым, бастакы хаптаҕайга мыраан үрдүгэр урукку күүлэйдии сирбитигэр өйдөбүнньүктэ туруораар. Балыстаах барааппар билигин тугу да этимэ, сүбэ-ама буолан үөрэхтэригэр көмөлөс, улааттахтарына көрдөрөөр диэн суруйбута үһү. Убайын илдьитин ийэм Сунтаарга судьуйалыы сылдьан үйэ чиэппэрин кэннэ Дмитриев Элгээйигэ олорор кыыһа Матрена Николаевна Филипповаттан туппута. Таайым доҕоругар суруйбут суругар өлөн эрэрин билигин этимэ, улаата илик оҕолорго охсуулаах буолуо диэн эмиэ сахалыы харыстыыр санааттан көрдөһөөхтөөбүтэ буолуо. Орто дойдуга киһилии сыһыан диэн баар, туохтан да күндү. Эригэ минэ хутчил диэн алдьархайдаах хутчил этэ. Туох да суох. Онно аһылык даҕаны нуорма эҥин этэ. Ол нуормабын ити өйдөөбөппүн чэ киһи нэһиилэ ууну эбинэн онон уу дэлби иһэҥҥин онон хонон турхан эрэ. Сирдэр хайа хаатан хаалаллар. Ону ол мин дойдубар ол первый мин дьахсыйа дьиэбититтэн хоту диэки бардахха төрдөн икки айахтаах сохсо оҥорбуттар. Маннык быһыттаах. Дьэ ол сохсобун көрөбүн. Аны сыһытаа төхтөҥҥө сэттэ айахтаах баар. Ону көрөбүн. Дьэ икки-үс куобаҕы булан олорор ыал быраҕалан биэрэбин. Ырыган да ырыган быран хаалбыт куобахтар эмиэ. Ону үөрэллэр этэ төксөөн куобах өрүү аҕалаан биһиэхэ диэн таһаа ыалбыт улаҕаччыктаа олороллор диэн акынна диэн эгим Яктаах диэн ыалга бэрдэрэллэр үтэ үс куобахтан биир. Сталин Барилиева сахалыы эттэххэ Сталин төбөтө үс эрэ наҕараадаҕа баар. Кыайыы уордьаныгар «За победу над Германией» диэн мэтээлгэ уонна Аҕа дойду сэриитин кэмигэр килбиэннээх үлэтин иһин диэн мэтээлгэ. Елена Герасимова үлэтэ сыаналаммыта. Баара эрэ сүүрбэччэлээх саастааҕар Сталин төбөлөөх мэтээл ылбыта. Туох баар эрэйин, кыһалҕалаах олоҕун бүтүннүү толуйбута буолуохтаах. Кини олус үрдүктүк сыаналыыра Сталины да, ол кэми да, ол кэм чиэһинэй, күүрээннээх үлэлээх дьонун. Тулаайах оҕо олус аймаҕымсах буоллаҕа. Павловскай Хаххахтааҕар көһөн тиийэн олохсуйбут Алексей Акулина Слободчуковтарга өрүү сылдьара. 1942 сыл күһүнүгэр ыал аҕата Өлөксөй Кыһыл Армияҕа ыҥырыллыбыт. Ийэлэрэ Акулина Прокопьевна үс оҕону кытта соҕотоҕун хаалбыт. Эһэрии хаҕына Төрдүөн үс сыллаахха хотонтон ынахпытын уоран ылбыттар. Ыланнар бу февраль ыйга төрүөхтээх ынаҕы январе после Саҥа дьыл кэнниттэн хотонтон таһаараннар күөлгэ килэрэн өлөрбүттэр, иһин хостоон хаалларбыттар уонна тириитигэр соһон илдьибиттэр, олох суоллара иистэрэ барыта баар. Онно мамам олох ыарыы буола сыспыта ол онтон. Потому что хайын элбэх оҕону аһатыан наада. Ыалларын оҕотун биһигини убайым онно подросток буолла 15-6 саастаах. Аһыр аһа суох буолла дии. Ньирэйин бу төрөөрү сылдьар ньирэйими хостоон онно аара хаалларан кэбиспиттэр. Ыарахан буолла иһин барытын. Онно мамам олох сууттаһарга, онно барытын төлөтөргө Елена Иннокентьевна барытын сүбэлээн, дьыала оҥорон, сэбиэттэргэ документ оҥорорго оннорго. Мамам наар ытыыр, ол иһин куттанан истибэккэ баран хаалар этим. Уонна санаатахпына барыта кини үбүлээн, кини хайаан онно сууттааннар возмещение оҥорбуттара ол сүөһүгэ. Ол возмещениелара олох дьаабы маамам ону көрө-көрө кыһыйар аҕай саа биэрбиттэр. Ол конфискуйдаан ыланнар ол киһини буллахтара дии. Хатастарга хатастарга тиийбит суоллара а сирдээччи ынта бэйэбит. Эргэ саһыл тыһа бэргэһэ, икки саҕанньах уонна улахан баайы манна көтөлүк Сотору диэн наколенник чуолкалай. Дьэ итинник таҥастары биэрбиттэр. Ону биир суоҕар өссө дьаһап сундуктан. Ол аата ынах возмещениетын били туһунан хачы хуох буоллаа диэн. Онно көмөлөспүт. Елена. Кини уже эрдэттэн онно баҕар үөрэнэ сылдьара дуу, хайдах эбитэ дуу. Үрдүн сыллаахха кини хаҥа үөрэнэ киирэр школа. Вот. Онно кэлэ сылдьан төрдүөн 43 сыллаахха буолбут онно сүбэлээн. 1944 сыллаахха күһүн ийэбин райкомҥа ыҥыран ылаллар уонна икки сыллаах правовой оскуолаҕа ыытарга быһаардыбыт дииллэр. Тыа хаһаайыстыбатын специалиһа буолар баҕалааҕын этэн көрбүтүгэр райком ылымматах. Онон кини этиллибит үөрэххэ барбыта. Ону ити Герой Попов 36 диэн этэ дуо хаһар диэн юридическай школа ыллыбыта. Гулям үөрэнэр этэ. Ону биирдэ куоракка киирэ сылдьаммын сылдьыбытым. Сүлүөнэ рынок диэн былыр баһаар баар этэ. Биэрэк үрдүгэ. Онтон чугас этэ рынокта. Больницаҕа бараммыт синемакка түспүппүт. Иккиэммитин тыҥабытын баастаах диэн онно көрдөрөн уруһуйдаан ручканан уруһуйдаан биэрэллэр тыҥа уруһуйугар. Ийэлэр үөрэҕин үчүгэй буолан таһалгыы үөрэннэҕэ дии. Худьуйа ийэлэ диэннэр кэнники кэпсииллэр. Онно Барапаев диэн дириэктэрбит этэ. Николай Петрович этэ дуу, умнан кэбиспиппин. Барапаев диэн нуучча киһитэ үчүгэй баҕайы киһи баар этэ. Дьэ ону бүтэрэн силиэдэбэтэллээн Кэбээйигэ аҕыс сыл үлэлээтим. Дьэ дьыала бөҕө хаалбыт хас да уонча сыл буолбут дьыалалар сыталлар. Ону оолобунайдарын көрө сатыыбын, ааҕа-ааҕабын. Онтон тураммын ол Кэбээйиттэн кэлэн бараммын пуон прокурорунан ыыппыттара миигин. Судьуйа Еле диэн ааттыыр. Мамам. Тээтэм эмиэ судьуйа иилэ кэлэр диэн. Алдьархай үчүгэйдик кини табаарыстаһар этилэр, сылдьыһар этилэр. Елена Никентьевна наһаа үчүгэй прическалаах баттаҕа. Маҕан решелье саҕалаах наар костюм кэтэр, онно куопталаах буолар. Наһаа үчүгэйдик таҥнар. Сэһэн боҕолоох. Дьэ хас кэллэҕин аайы уонна кэһиилээх. Һири кэнниттэн хаамай били өйдүүрүм диэн мааннай куруппа кэһии аҕалар. Онон үчүгэй баҕа хааһы оҥорор маамам уонна саахары. Саахар буоллаҕына дьэ американскай улахан куһуок саахары. Онно дьэ бары төгүрүйэн кэбиһэбит остуолбутун кимиэхэ те ханнык куһуок тиксэрин ону кэтиигин. Мааны сыпатарылаах килиэп саахардаах буолла аата күндү. Онно Елена Иннокентьевна биирдэ дьахай үчүгэй штапель ырбаахы таҥаһа аҕалбыта. Кини өссө иккитэ иннин аҕалбыта буолуо. Ол һэрииннинээҕи икки кыыс ити сараппааннаах, вышивкалаах куопталаахпыт. Бу һэрии кэннинээҕи кыргыттар боллороллор. Биһин түөрт или биһин үс сыллаах диэн ханылла сылдьар. Үчүгэй моднай баҕай, модница баҕай тетя этэ. Елена Герасимова Сунтаарга судьуйалыы сылдьан, 1956 сыллаахха эмиэ убайдарын курдук уоттаах сэриини ааспыт офицер киһиэхэ, Кэбээйигэ Эдьигээҥҥэ судьуйалаабыт Намтан төрүттээх Игнатий Семенович Бочкаревка кэргэн тахсан икки оҕону төрөтөллөр. Ийэм барахсан үтүө сураҕа сир-сиргэ тилийэ көтөн, олус улаханнык ытыктанан, отучча сыл судьуйа буолан олоҕун алдьархайын онон оһоруммута. Үөһээ Бүлүүгэ уола сууттанарыгар Маҥаастан киирэн, ыраахтан сыныйан көрөн, ээ, эрэйи-кыһалҕаны билбит бу оҕо кырдьыгынан көрөн сууттуур судьуйа диэн ийэм туһунан Бадыл ойуун сыана быспыта үһү. Кэлин Георгий Герасимовичтыын мин ийэм истиҥник доҕордоспуттара. Ол кулаабы таһымына арааһа кэргэнэ өлбүт быһыылаах этэ. Ээ буолуо. Онтон кэнники дьэ хантан эрэ кэргэн ылан эдэр соҕус дьахтары аҕалан эбэ сайылыкка хайылаабыта хайаабыта онно сайылык дьиэлээх этэ. Ону дьэ көрөбүн билэбин. Онно дьэ ол хайылаан олорон дьэ ол эдэр дьонтон дьэ киэһэ күрэхтэһэллэр, кылыйсаллар, сыссаллар. Лэгэнтэй онно тэҥҥэ сыссар. Ону улахан уолаттар Өлөксөй суосуннаах күлэллэр. Оо дьэ, Киэсэ Киэсэ Герасимов. Киэсэ Герасимов диэн эдэр дьон курдук ааттыыллар. Киэсэ Герасимов барар кылыар кылыар көрүн көрүн диэн. Ону өйдүүбүт. Ону тэбис тэҥҥэ сабыдахтаһан оонньуулаах баҕайы үчүгэй баҕайы. Үчүгэй да үчүгэй настроениелаах оонньуур этэ. Эдэр чиэт онно. Киппи оҕус көрүҥнээх этэ, модьу. Дьэ ити баллаҕын түөрдэн алта күн сыллардаахха. 46, 45 сылларга ол кини сэриигэ барбатах биэһинин ааһан Лэгэнтэй. Ону дьэ ол уурда сылдьыбыта холкуоһа суохтаах. Онто кэнин дьэ эдэр кэргэннэнэн кэлэн холкуоска киирэн үлэлии сылдьыбыта. Онно буоллаҕына улахан трактордар кэлбиттэрин прицепсик булуукка олорор этэ. Лэгэнтэй. Онно биһи киирэммит оҕолор дьэ ол билэр киһибит диэн киниги кытта булуукка олоробут. Онтон мин эһэм судьуйа кыыстаах оҕонньор отутус сыллааҕы кэмнэри бэл өйүгэр-санаатыгар да тумна сатыыра кини дьүһүнүн-бодотун бүтүннүү уларыппыт курдук эбит дуу дии саныыбын. Ол сааттаах кэмнэр суут-сокуон эйгэлээх кыыһын олоҕор ханан да сыһыана суох буолуохтаахтар диэн ол кэмнэри олус кистиир эбит. Биһиги дьиэ кэргэммит олоҕо эһэм дьылҕатыттан быһаччы тутулуктаах буоллаҕа. Оччотооҕуга анды үргүүрбэр эһэбин тугу эрэ билэр эрээри аһыллыбат, элбэхтик саҥарбат, килбик, туох эрэ кистэлэҥнээх оҕонньор курдук өйдөөн хаалбытым. Ол кистэлэҥэ дьэ арыллыах курдук буолла. Туох да диэбит иһин бастакы мэлдьэхси, куоһаҕаһым, мин да, оҕолорум да, сиэннэрим да төрөөбүт төрүт дойдубут буоллахтара. Албан аатыгар сүгүрүйүү, аатырдыы, суон сураҕын сураҕырдыы ытык иэспит буоллаҕа. Буола да туруохтун.